Садик ӳсӗмне ҫывхаракан ачасен ашшӗ-амӑшне хумхантаракан ыйтусене хуравлама, май пур таран пулӑшма кунта яланах хавас. Шупашкарта шкул ҫулне ҫитменнисен 203-мӗш учрежденинче ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче уҫӑлнӑ консультаци центрӗ ӑнӑҫлӑ ӗҫлет. Ӑна ачаллӑ ҫемьесене пулӑшасси федераци проекчӗпе ҫӗнсе илнӗ грант укҫипе йӗркеленӗ. Йӑрӑ ача садик иккӗмӗш ҫул субсидие тивӗҫет. Ятарлӑ центр аслисене психологипе педагогика пулӑшӑвӗ кӳрет, тӗрлӗ канаш парать. Вӑл шутра садике ҫӳрекен ачасен ҫывӑх ҫыннисене те, хальлӗхе ҫӳременнисене те. Ҫавӑн пекех ашшӗ-амӑшӗн хӳттисӗр юлнисене хӑйсен ӑшшине парас тенӗ ҫынсемшӗн те центр алӑкӗ уҫӑ. Пурнӑҫӗнчи пирвайхи вӗренӳ учрежденине каяс умӗн пӗчӗккисене ҫӗнӗ вырӑна мӗнле хӑнӑхтарас, тантӑшӗсемпе хутшӑнӑва йӗркелес ыйтусемпе те килеҫҫӗ кунта. Галина Ишмуратова, сӑмахран, мӑнукӗ ҫӳрекен садикри консультаци центрне психолог пулӑшасса шанса ҫитнӗ. Ҫак детский сада эпир нумаях пулмасть ҫӳреме пуҫланӑ. Вот центр уҫӑлнӑ пирки ҫак центра питӗ килсе хамӑн ыйтусене Ыйтса пӗлес килчӗ. Манӑн ача хӑйӗн аталану шайӗпе, ӳсӗмӗпе пӗр шайра пырать-и тесе специалистсемпе калаҫса пӑхас килчӗ. Кӑрлач уйӑхӗнче уҫӑлнӑ консультаци центрӗ валли 3 миллион та 200 пин тенкӗ грант укҫипе информаци хӑмисем, сӗтел-пукан, ятарлӑ программӑсем туяннӑ. Ҫав шутранах педагогсене те вӗрентнӗ, Центр ӗҫне ҫӗнӗ специалистсене явӑҫтарнӑ. Тӗнчере коронавирус алхаснӑ тапхӑрта тӗрлӗ консультацие дистанци мелӗпе ирттернӗ. Халӗ те хӑш-пӗр ашшӗ-амӑшӗ специалистпа ҫак меслетпе ҫыхӑнма кӑмӑл тӑвать. Пурӗ центр уҫӑлнӑранпа 5 000 ытла консультаци ирттернӗ кунта. Вӗсем ӗнтӗ хӑйсен ачисем ҫинчен ытларах ыйтса пӗлесшӗн. Вӗсем тантӑшӗсемпе пӗрлех аталанса пыраҫҫӗ е вӗсен кӑшт кӑна ҫеҫ вӗсенчен тӑрса юлаҫҫӗ. Эпир вара вӗсене ӑҫта каймалла, кам патне каймалла, мӗнлерех ыйтусем ыйтса пӗлмелле, ҫавна ӑнлантарса яратпӑр. Тата ӗнтӗ эпир документсемпе консультант плюс сайтра та вӗсене паллаштаратпӑр. Консультаци центрӗнче логопед та, психологсем те пур, телефон ҫине отвечать туса ларакансем те пур. Вӗсем заявлени малтан принимать тӑваҫҫӗ. Ашшӗ-амӑшӗсем мӗнлерех вопроссемпе пирӗн патне килесшӗн. Вара ӗнтӗ вӗсем палӑртса хӑвараҫҫӗ. Пирӗн консультаци центрӗн специалисчӗсем ҫав ыйтусемпе хатӗрленеҫҫӗ. Аслисем психологпа е ытти специалистпа канашланӑ хушӑра ачасем те тунсӑхламаҫҫӗ. Вӗсем валли ятарлӑ пӳлӗм уйӑрнӑ. Педагогсем унта пӗчӗккисене вӑйӑ йӗркипе вӑхӑта усӑллӑ ирттерме пулӑшаҫҫӗ. Ашшӗ-амӑшӗсем консультаци илнӗ вӑхӑтра эпир, педагогсем, ачисене выляттаратпӑр. Эпӗ шутланӑ тӑрӑх, ашшӗ-амӑшсене те вӑл ҫӑмӑллӑх, пире те питӗ хавас. Ҫакнашкал центрсем хулара татах та пур. Йӑрӑ ача садикӗн икӗ корпусӗнче консультаци центрӗ малалла ӗҫлет. Виҫҫӗмӗш корпусра ӑна кӑҫал выляса илнӗ грантпа усӑ курса йӗркелесшӗн. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Никита Углев.